Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 42 minutos, lagpas po 7 ni Pagkamonay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo on the spot.
Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Tony Kiliste sa On das Kiliste sa On the Spot. Tony Kiliste sa On the Spot. Diyos marahay na pagka-morning, Bicolandia. Alat katagali, ano ang audio ta? Paki ano daw? Uyang ka na naman yan, masugo ka na naman. Pero gali okay man, baka digisa naman sa sakuyang headset. Good morning sa Gabos po na nakantabay. Diyos marahay na pagkaaga po sa Gabos na yarao na po nakantabay sa tuyang programa nag-aabang ngunyan na pagka-morning. Ini po ang programang On the Spot mga tugang. Ay syempre pa nahilig po dito sa paagi po kan Bicol Net TV. Ay syempre sa pangalan po kan Bilog na Puwersa, Bilog na Tropa kan Bicol Net TV. Syempre po sa panglinot po kan samuyang station manager Maestro SML Antuan. Syempre po sa pangalan po tabi kan sa tuyang mga katuwang. Katuwang po di silaw ka sa tuyang programa. Syempre po sa pangalan po tabi nindo Gabos. At tabako ko na po ini programa today programa ta po ini Gabos. Hoy, daw po kita ngunyan ning Thursday, Webes na po tabi mga tugang. Petsa 17 po sa bulan na Agosto 2023. Makaskason mga tugang ang aldaw. Ano pa man mga tugang. Petsa 17 na po tabi mga tugang buot sa bihon. Duwang aldaw na naman sana po mga tugang bago po magtigaya. Magtigaya ang mga tugang ini po tabi na simana madalion sana kaya mga tugang sumanga nahihiling ta mga tugang nagkakaigwan na po mga tugang ning nahihiling ta nagkakaigwan na ning movement talagang day naman mapupugulan mga tugang ini po na nagdadangadang po na barangay NSK election. Ayaw na po mga tugang sumanga nahihiling ta so mga mag-inibong po na lado talaga naman yaon na po sa pagprepara yaon na po mga tugang sa mga pagprepara din ta nagpapamati na po tabi mga tugang ngunyan po na paabuton po ang pirilian. Oy, magandang morning kay Sir Jomar Abanador Hardin. Okay na daan sa tuyang audio. Baka dyan iyan sa tuyang personal FB account. Paki-check daw tabi nito suyaon dyan sa sakuyang sa page ni Bicolnet. Paki-check daw tabi mga tugang kung okay man kita dyan.
And also, good morning kay GM Gilbert Musni Orense. Nakaantabay man po sa Satuya ngayon na pagkaaga. Salamat tabi GM sa apod kay ni. Salamat tabi sa pagsirim. Salamat tabi sa pagantabay ngayon na pagkaaga. And also, good morning kay Sir Raybo Oringo. Diyan sa Banwaan, kan Santo Domingo, Albay. Oy, Diyos marhay na pagka-morning po sa Santo Gabos. At sa kuyang mga namumutan ng mga kababayan, diyan po sa Banwaan ng Santo Domingo, Albay. Kumusta tabi? Kumusta tabi kita dyan? Kumusta tabi sa tuyang Banwaan? Sige mga tugang, sabi ko na nga magsabay-sabay po kita, sundo alas 9 po ng pagka-morning ay mag-istorya. Magkukumustahan lamang kita ngayon na pagka-morning. Pag-rulayan pa mga tugang mga mangyayari. Asin ipapadigdi po sa loob kasi tuyang programa. Good morning sa imo idol sa tag-a. Asin sa mga taga Santo Domingo, sabi ni si Raybo Oringo. Good morning da sa kuya and sa gabos po ng mga taga Santo Domingo. Pagbati po yan, hali kay Sir Raybo Oringo. And also duman sa watching from work site San Antonio, Buhi, Kamsun. Nasa site pala ini si Sir Raybo Oringo. Thank you so much tabi sir sa pagantabay. Thank you so much po sa pagtutok and ingat-ingat na sana po tabi kita. And also naman sa page po ni Bicolnet, nakaantabay naman si Ma'am Bet Kana. At sa tuyang paraantabay all the way from United Arab Emirates. Sa mga dayupot niya itong paraantabay sa mga programa po kang Bicolnet. Sabi ito na nga certified kasurok si Ma'am Bet Kana. Thank you so much. And also sa gabos niya itong mga paraantabay, sa gabos niya itong mga kababayan na yaon po sa madlain-lain na parte po kan Kinaban. Sana po yaon po kamo sa marahay na kamurugtakan. Siring ko. Siring ka sa tuyong mga kababayan. Harayo po sa katibaadan. Sa gabos po ng mga paraantabay niya ito abroad. Mabuhay po kami kamo. Siyempre mga tugang, bago po kita magpasiring po sa satuyang pagkabistorya, bago kita magpasiring sa satuyang temang nyo na pagka-morning, ay bati unta mo nagabos po na nagsisilibrar kasi ng mga kompleanyo, kasi na po tabing mga birthday today. Happy birthday sa gabos to all the birthday boys and birthday girls. Ang ngunyan po tabing na pagkaaldaw ng Huwebes, Agosto 17, 2023, sa gabos po na nagsisilibrar kasi mga birthday. Happy maligayang kaarawan. And siyempre mga tugang naman po sa mga nagsisilibrar po kasi ng mga kapiyastahan. Ay madayaon sa mga madayaon sa mga nagpista kasuhapon. Ay laman kita na imbitaran. They all the way nag-invitar man, pero di talaga. Di kita makapaita. Sabi ta na nga, pag grabe mga tugang, ang init kang panahon, talagang masakit. Di kita kaan basta-basta nakakaluwas mga tugang. Nata ngayon, nag-ano ka? Ano po apod kito? So, ano nga po kito? So, basta yun na ito. Basta di kita mga tugang nakalaw. Pasensya na po sa mga agda sa tuya kasuhapon, sa mga nag-invitar kasuhapon din po kita nakapag-pasiring dyan. Pero ganun pa man yaon po ang sa kuya na yaon po sa kuya na paghaji na lagot maging marhay anusin mo ugmaman po kamo sa saindong pagsilibrar. Ay, sa gabos po na nagsisilibrar naman kasi itong mga anibersaryo. Happy anniversary po tabi sa Saindong Gabos. And syempre mga tugang naman po sa tuyang mga kababayan, yaon po tabi sa Banig ng Kamatayan, yaon po sa Manlaylay na ospital, nakantabay po tabi sa Satuya, ay magparahay po tabi, magpakusog, bangon. Kaya nagsasabi ta mga tugang, ano man po tabi, at sa tuyang
nag-aagihan, ano man po tabi sa tuyang na eksperyensyahan, nakadalipisilan po, digdi sa ibabaw kinaban, ano man po ng mga negatibong nangyayari po sa tuyang palibot, ay permiso na po tabi isipon, igwa po tabi yan yung katapusan. Igwa po tabi yan yung hangganan, permiso tabi sabi, permiso na po tabi fight sana. 0951-623-0749. Again, it's 0951-623-0749. Yan po ang numero ang pwede nindong paagihan. Pwede po tabi nindong padalahan ka sa itong mga mensahe. Tangani po na makapagpartisipan, makasabay po digdi sa laog ka sa tuyang programa ko dyan na pagkaaga. Yan, siyempre mga tugang, pwede man po kamo magsabay sa paagi po kapag papadala ka sa itong mga mensahe. Duman po sa comment box. Diyan po sa comment section. Mahiling po diyan sa indong mga diyan po sa indong mga monitor. Diyan po ipadala sa indong mga question sumbong agrangay paghanga ay sindi ba pa. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Marahayan sa tuyang marhay mga tugang-an sa tuyang panahon, digdi po sa tuyang probinsya, digdi po sa tuyang kinabubugtakan, talagang nahihiling ta mga tugang na mainit na po ang panahon. Yaon na susaldang, talagang masasabi ta na magiging magayon po ang panahon dunya na maghapon. Kaya ano pa, mga may mga labahan dyan, pwede na po tabi na pagpuun-puunan, tangali atab man matapos. Tangali atab man matapos, bago mga tugang alas 12 ining pagkaunto, igwa na tapos na kamo. Parelax-relax naman kamo. Ano an sa tuyang mga istorya, ano sa tuyang mga pagtutunan mga tugang. Oy, good morning muna sa tuyang mga parantabay po diyan sa Apod kini. Diyan po mga tugang sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Sa mga nakaantabay sa tuyang mga kabarangay, sa tuyang po tabi ng mga namumutan ng mga parantabay dito po sa loob sa tuyang programa. Good morning po tabi sa sento sa mga minarap maratapas na sa mga nakaantabay. And also, good morning po tabi sa mga silent viewers na talaga namang yaon po tabi nagtuturuta now. Nagsusunod si Iripman po sa tuyang programa ngunya na pagkaaga. Alas 7:55 ng pagka-morning. Ano po, sa tuyang pag-istoryahan ngunya na pagkaaga. Ikaw kaya ito nyo, anong gusto mong pag-istoryahan? Ika kaya, depende ngayon sa imo. Ano ang sa imo nga gusto pag-urulayan ngunya na pagkaaga? O ikada kung kita pag-istoryahan mga tugang. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Diyan po sa Banwaan ng Bakakay, good morning po tabi sa Saito Gabos. Sa mga busy ngunyan na Banwaan, it's because of upcoming Karagumoy Festival. Ngunyan po tabi na taon. Ngunyan po tabi na bulan ng Agosto. Next week mga tugang, mapuuna po ang sa inda po tabi na mga aktibidad. So mga activities mga tugang in connection po tabi kay ning Karagumoy Festival. Kundi mga tugang, may isa po sa nakitang may mga digit sa nakita mga tugang na narireparo na gusto taman po tabing ipangapudan. Duman po sa mga nanunundan. So mga pwede po tabi na umaksyon lamang kayo na good morning tabi insan, good morning sa iyo, dyan sa Muntinlupa City, nakaantabay, nakatutok. Maganda ang gising ni insan, maganda ang gising lagi ni insan. Magandang umaga dyan sa Ahito family, nakatutok sa Satuya mo dyan na pagkamarnay. Oy, belated happy birthday pala kay Consi Yaba Santo Tomas, ang mapagpayabang mapagpayabang konsihal sa Banwaan kan Santo Domingo Albay. Nagsinibran pa lang kan sa iyang kumpleanyo kasuhapon. Happy birthday na lang tabi sa iyong konse. Consi Yaba Santo Tomas, dyan po sa Banwaan ng Santo Domingo Albay. And also good morning muna kay Kap Buji Balila, kan Barangay San Isidro, Santo Domingo Albay.
Saro mga tugang, sabi ta na nga ni, saro mga tugang sa mga apod kini. Saro mga tugang sa nahiling ta na talagang mag-arali or harayo ang eleksyon. Talaga mga tugang na yaon po mga tugang, tarangkilo po ang sitwasyon. Tarangkilo po mga tugang ang Barangay San Isidro. Dahilan mga tugang sa iya po tabi na mga esfuerzos na pinagigibo po mga tugang, and also mga tugang kasabay po ang bilog na barangay council kan Barangay San Isidro. Kaya nga ini magayon di mga tugang na ang sabi ta na nga ni sa lambang organisasyon dapat po mga tugang alat ka mga tugang tayo kita ki madali sila alright mga tugang, ay balik kita. Pasensya na igwa lang kitang nag-abot na bisita. Okay po fantang sige, palagos kita sa tuyang pagkudistorya, digdi po sa tuyang programa. Pero on the meantime, alas 8 po ning pagkaaga, ma-commercial muna kita, ma-station break, tangali po buwelo kita sa tuyang pagkudistorya, digdi po sa loob ka sa tuyang programa. Mabuelo kita mga tugang sa satuyang pag-istorya sa satuyang mga temang nyo na pagka-morning. Diyan sa naputabi ka mo, digdi sa naman ako, mabalitada kita mga tugang makanihis mo kaning nagkakapirang hanap buhay. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ay, Philippine Standard Time, 3 minutes makalipas po ang alas 8 ning pagkamorning. Historic Kiliste sa On The Spot. Historic Kiliste sa On The Spot.
Alright mga tugang, balik po kita sa tuyang programa. Balik po kita sa tuyang pag-istorya ngayon na pagkaaga. Una ko, wala pa akong headset. O ano na, Antonio? Ano na yan, tagali? Napapanlingaw kita. Good morning po, once again, sa gabos po na nakantabay. Good morning po sa mga minatulutok pa sa nangyayari na pagka-morning. Alright, mga tugang, hindi po kita sa tuyang mga pag-istorya. Ngayon po tabi na pagkaaga, kung sa mga tugang sa iba pang istorya, uminabot na mga tugang sa 3.5 milyon ang kantidad mga tugang. Okay, ini po tabi mga tugang na uncertified products. Ini po mga tugang may kinaaraman sa pinagkasal po mga tugang na programa man ka Department of Trade and Industry Bicol poon mga tugang Enero sugkod Hunyo 23 2023. Ini mga tugang na bilang na ini 3.5 million pesos. Ini po mga tugang sukantidad na nakumpiskar mga tugang kang naunang bita ng ahensya. Kung sa in mga tugang sigun po kay DTI Bicol spokesperson Bem Birango, nakapagtaon po sindaning notice of violation halik po mga tugang sa 43 halik po mga tugang sa 103 or 103 na establishmento mga tugang base po ini sa indang monitoring matapos ini nga mga tugang na sinda po, igwa kinanotan na violasyon mga tugang para sa safety and quality policies. Kung saan mga tugang dugang pa ni Birango na kadaklan sa mga ini ang mga nagpapabakal ng produkto anwara ng product standard as in imported commodity clearance o ini pinag-aapod mga tugang na ICC marks or stickers. Na malinaw mga tugang na igwaning pagbayular sa Republic Act 4109 o ining Product Standard Law. Ang tulong mga tugang sa 43 na establishmento na ini, ang hali po mga tugang sa Masbate, siyam po mga tugang sa Catanduanes, mantang pigpito or tigpito mga tugang, tigpito. Ibang mga tugang ng tigpito ang probinsya kang Camarines Sur, Albay, Camarines Norte. Mantang nasa 10 man ang hali po sa probinsya kang Sorsogon. Kung saan mga tugang inabisuhan kay ni inabisuhan ang mga inikang ahensya na ang publiko na dahil magbakal ng mga produkto asin iba pang commodities na wala ning nasabing marka bilang pasiguro naman po mga tugang kan sa indang kaligtasan sa paggamit kay ini. Siguro sa puntong ini mga tugang kulang pa ining 3.5 milyon. Kung susumahon mga tugang, naglipa na mga tugang ang mga sirigan ng produkto. Kumbaga ini po mga tugang sunaging ano sa nila. Siguro partial pa sa naman ini mga tugang. Bago pa ini so apod kini lalo na ngunyan po mga tugang sa paglaog po kan beer months dapat po mabantayan kan DTI paglaog pa sa nakang beer months mga tugang mahiling ta po na kadagdag po ng mga produkto na mahiling ta po sa merkado mahiling ta po tabi sa mga tindahan sa mga paratiyenda na hayagan po na pagtitinda o pinaglalako po mga tugang ini mga produkto na wala man po kinakaukulang mga araw kaini. Mga day mahihilingan ng product inimpigapod mga tugang na may incorrection mga tugang sa safety and policies, quality policy. Kung mahiling ta mga tugang kadakol kayan, ini mga tugang sigun sa datos pa sana puon mga tugang Enero sugkod sagkod Hunyo. So meaning mga tugang pwede sila pa ining madugangan. Hopefully
sa katakod gambaretang inan, mas apod gini, mas pagabaton pa or gibuhon mga tugang na apod kay ni kumbaga igus-igusan pa. Kan mga personahes po kan DTI. Ano di ko alam kung tama sa term na ginamit ko na igus-igusan pa. Pero gani araw po kayan ang dapat na gibuhon. Takong ang ano po digdi mga tugang ang apod kini ang katuyuhan po mga tugang kini tanganing masawata mga tugang ito na mga naglipa ng mga produkto mga tugang sa merkado na pinagsasabi na bagsak po ang standard o dahil po nagsunod mga tugang sa pinag-aapod na product standard law ay kadakol po ang makukumpiska. Kadakol po mga tugang ang mga nahihiling tako mga tugang ngunyan na yaon po sa merkado na nababakal po sa tuyang mga kababayan. I'm sorry for the term na dapat igus-igusan. Pero iyan po siguro ang magayon po. Mas paigtingon, mas pakusugon po ang programa kontra po digay. Kaya na ko-compromise mga tugang. Ito po na kaligtasan po kan sa tuyang mga kababayan. Lalo na sa mga nababakal magkadyan ng mga although medyo puro para tuman ng gadang kandidat pero mga tugang minsan nagiging kausa ini mga tugang kan araw ngayon kang nagbakal ka ding nagbakal ka ngayon ng ilaw nagbakal ka ngayon lalo na kunya na pirman okay puhan po na alat ka okay puhan po mga tugang na mabantayan like alat ka ha tagari nag-scratchin na naman sa saluyang audio okay na sige kaya ayan mga tugang dapat po mabantayan kan DTI digdi po pag-abot sa mga produkto na yun naman sila po tabi na sa inda po tabing pinagpuna na gibuhan ng paagi alat ka ini digdi sa kuyang edsit gari kita ngongo okay na sige sa iba pang mga istorya mga tugang kasuhapon nag-abot po digdi sa probinsya kang Albay kasuhapon na pagkaaga Agosto 16 mga tugang nag-abot po ang pilgrim image po ni Our Lady of Antipolo para po magsabay sa selebrasyon kang kapestahan po ni Nuestra Señora de Salvacion. Kung saan mga tugang pigsabat ini po, hali dyan sa Bicol International Airport, diretso ang imahe mga tugang, madiretso po ining imahe ni Antipolo sa Albay Cathedral para po sa para po sa sarong banal na misa. As in, after kayan mga tugang, madiretso naman ini sa Uruan, sa munisipyo po tabi kan Tiwi Albay. Kung saan mga tugang, kasabay kayo ni, or masabay ang imahe ni Antipolo sa gigibuhon mga tugang na maritime procession ni Inang Salvacion sa maabot po na Sabado, Agosto 19, 2023. Kung saan mga tugang susog sa pagdebosyon, nagtutubod mga tugang ang mga deboto ni Our Lady of Antipolo na bistuman bilang Our Lady of Peace and Good Voyage na kung kaiba ini sa biyahe, ligtas as in mairayo ang gabos sa katibaadan. Dakulang bagay ini mga tugang na sa tuyang probinsya pinagagihan po kayo ni. Sunod-sunod ani kang nakaaging bulan, inot na po na nagbisita digdi ang pilgrim image po ni Santo Niño de Cebu. Na naglibot po mga tugang sa malayo-layo na munisipyo. Nagtinir ng sarong aldaw para mga tugang duman pati man kan sa iya paglibot-libot po digdi sa Satuya
digdi po sa probinsya ng Albay. Ang unya, pinaglalauman po tabi na katakod kaiyan po mga tugang, pinaglalauman na dadagsaon po ng mga deboto sa maabot na Sabado. Ini po tabi na kapiestahan, dyan po sa Huruan. Katakod kaiyan mga tugang, maopresyon mga tugang, ning libreng sakay ang lokal na gobyerno kantiwe para po mga tugang sa deboto na mabisita. Sabi na nga in connection din sa pagsilibrar kang kapiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion sa Barangay Huruan. Sigun mga tugang sa nakuha niya itong informasyon kay TV Mayor Jaime Villanueva, igwa mga tugang ng 11 na drop-off asin parking station, tanganing malikayan mga tugang ang pagkagubot kan trapiko sa naunang bita ng barangay. Igwa naman mga tugang ning maabot sa 60 na jeepney para sa gabos ng mga station. Ini po mga tugang na kaya nag-provide mga tugang ning 70 na jeepney para mga tugang sa gabos na station. Ini po sa mga mahatod. Duman po sa mga deboto, libre po ini na maopresir, libre ini mga tugang. Buot sabihin, sumay mga lunadan mga tugang na dara, dahil mo na iyan, dahil po sin natutugutan na magdiretso po duman sa Huruan Church. Duman po sa pinaka sentro po kan simbahan. Buot sabihin, sa baba pa sa na po tabi, iwawalat na po tabi nindo an sa indong mga bihikulo na dara. Duman po sa may mga private cars, mga pribadong lunadan na dara. Dahil po kamo tutugutan na iyan po tabi na sa indong bihikulo, darahon po nindo diretso duman sa simbahan. Nag-provide po tabi ang lokal na gobyerno kantiwe. Tangani na mga tugang na iniansin nang naisip na paagi mga tugang, tangani maibitaran po ang pagkagubot po kan bulos kan trapiko. Diyan po, in connection kay ni sa maabot na Sabado. Kung sa mga tugang, yan nga, sabi ta, kung sa mga tugang pinaglalauman na dadagsaon po tabi yan, dadagsaon po mga tugang ang simbahan kang Huruan, ngunyan po tabi na maabot po tabi na Sabado. Mapuon ini mga tugang sa mga nagarapot, mapuon po mga tugang sa Barangay Naga. Diyan po sa barangay, diyan po sa naunang bita ng Banwaan, igwa po diyan ng barangay na pinag-aapod na Naga. I don't know kung ang pag-pronounce kay ni Naga or Naga, diyan sa Indabas na Naga, parehas iyan. Diyan po tabi mapuon. Kung sa inyaon po ang mga bases as in hali sa mga barangay, sugod, pasiring sa Bariis, yaon man ang mga light vehicle as in light cars, o duman mga tugang, iwawalat po tabi kay mga devotees. Ito po tabi nga sa indang mga service. Mantang sa pahayag man mga tugang, ni Albay Police Provincial Office Operation Chief Colonel Aldwin Gamboa, totalmente mga tugang na 500 na kapulisan. Dugang po mga tugang na 500 na kapulisan mga tugang ang matabang po para masiguro ang marhay na pasi orden. Mantang preparado naman mga tugang ang contingency plan sa pinaglalauman mga tugang na pagruso kan mga deboto para po dito sa maritime procession sa maabot po ng Sabado. At least malinaw po yan. Malinaw po yan sa tuyang mga, kaya sabi ta na nga ni, dapat at as of now, aram na po tabi nindo kung
Apod kini, aram na po tabi nito kung sa ilin, pinisir ka mo, kung saan po tabi mga tugang, mapuon, o kung saan po tabi sa mga designated areas na pupunan po tabi kaining procession sa maabot po Sabado. Tangaling day ka mo although yaon man po tabi sa mga kapulisan, tangaling na magtao man ng asistensya mga tugang, pero mas maray na ang aram po tabi nindo na siring kay ni so tamunang kayan, nagkaigwa na naman yung pagkarelibong. Sabi niya yan kini. Mas magayon mga tugang nangunyan pa sa naaramon po tabi nindo kung ano po sa magiging dalagan. Kung ano po mga tugang sa magiging dalagan po mga tugang sa maabot po tabi na Sabado. In connection nga ni mga tugang kay ni na apod gini. In connection nga ni mga tugang kay ni na pagsilibrar po kang kapistahan ni Nuestra Señora de Salvacion. And kasabay po mga tugang sa pagbisita po kang pilgrim image ni apod gini nalingawan ta. sorry. Pilgrim image po ni Our Lady of Antipolo. Sorry, lalingawan ta. Our Lady of Antipolo mga tugang. Okay, iyan mga tugang, ang saro po mga tugang na dakulang apod kini, dakulang event na mangyayari mga tugang, ngunyan po tabi na weekend. Aram tabaga mga tugang, tuyo po na pag nagsisilibrar po tabi ng kapiestahan ang barangay Huruan, saro yan sa mga pinagtatamo. Nagkakaigbabaga kayo kadati ng pilgrimage. Kung saan mga tugang naging parte man kita dyan kang mga panahon. So, naglalakaw mga tugang, pasiring po duman sa simbahan kang Nuestra Señora de Salvacion o dyan sa pinakasentro po kang Huruan. Malakaw ka ning siguro more or less 1.5 hours ang sa imong lalakawon. Tangani po na maabot ito. Maabot itong simbahan. Ngunyan, pinaglalauban mga tugang ngunyan na taon, mas dadagsaon po ini mga tugang ngayon. Yaon man po ang pilgrim image po kan Our Lady of Antipolo. Namasabay po sa pagsilibra ng kapiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion. Ayan And kitagayon lang kayo ni mga tugang talagang sabi talaga all set mga tugang. Yaon po so contingency plan mga tugang na pinagsagibo. Tangali po na masiguro po ang pasiorde. Masiguro man mga tugang ang apod kini, masiguro mga tugang na maging smooth po ang flow. Kaining naunang pitin ng aktibidad, nagigibuhon po sa maabot po tabi na Sabado. Alright? Kaya pangapudan niya to sa gabos po na mga mapasariling po dyan. Make sure po na naka-condition man po ang sa inyong lawas. Naka-condition po tabi ang sa inyong apod kini. Na pinag-aasahan po na matawo po iyan. Dapat po nasa kondisyon man ang sa inyong lawas. Dahil po kamo, kung igo kamong namamatean, dara naman po siguro kan apod kini, dara po kan mainit na panahon, kung medyo malain po ang pagmati, medyo pasiguro po kita. Pasiguro po kita as expected mga tugang, yaon po, expected mga tugang ang pagruso po mga tugang ng mga devotees. Namamasining po tabi dyan sa
uruan mga tugang tangani na lige in connection iyan sa pagselebrar po mga tugang kan sa pestahan po ni Nuestra Señora de Salvacion. Alright. Sa iba pang mga istorya mga tugang, nagkakapirang aldaw mga tugang, mapuo naman kita, may kinaraman po mga tugang sa eleksyon. Kung saan mga tugang kan nakaaging simana or nahiling ta po mga tugang na puga-puga naman mga tugang ang pinagsasagibo po mga tugang na mapadapit ini sa COMELEC, ito po na voters education and igwaman po sindang mga pangapudan mga tugang lalo na po doon sa mga madaralagan sa mga nag-aaspirar mga tugang na aramon po mga tugang ito po na mga dapat talaga ini maalaman po sa mga detalye na dapat po nindang masabutan. Ngunyan po na nag-adang-adang po inig barangay SK election. Munang kayan, munang kayan mga tugang, yan excited doon, dainin da aram so, kaya mas kinagayunan kayo ni mga tugang. Halimbawa, magpa-share na po kamo, pero nalunod na naman mga tugang, so, igwa nakitang nahiling mga tugang na nagkakapira. So, sa tuyong paglibot-libot mga tugang, next week, mapa-share kita sa mga manlain-lain ng mga COMELEC offices dyan sa First District of Albay. Tangani na isihon ta po ang sa indang mga preparasyon, isihon ta po ang presenting kamurugtakan man po tabi ninda regarding po kay ni na nag-adang-adang na pirilian. At medyo magiging busy man po sa lado kan COMELEC. Ini po tabi na sabi ito na nga, nag-adang-adang po tabi na pirilian. Kaya mas magayon mga tugang na ngunyan pa sana. Halimbawa, kamo po tabi nag-aasmira. May kulang kamo sa kaaraman. Lalo na sa may pag-abot sa, sa mga madaralagan sa lado kang SK. Tangani na mas malinawan kamo mga tugang aside from nababasaman po tabi nindo sa mga sa page po kan COMELEC Bicol. Pero may mga kahaputan ka mo na dahil po tabi ninda masyadong nasasabutan. May mga guidelines naman mga tugang na medyo ribong ka mo. Magpa-share na kamo ngunya na simana sa mga COMELEC offices. Tangani, unawang dahil pa sinda masyado busy. Although nagpupuo naman sinda. Minahiling kita na nagpapa-interview ng mga tugang sa mga radio station. Nagpapashare na mga tugang sa mga sesyon, tangani na magtaoning kumbaga information dissemination. Kung kamo po mga tugang may mga kahaputan na gustong malinawan, pa-share na po tabi kamo sa mga COMELEC offices po dyan sa indong mga lugar. Tangani po na sabi ito na nga ni, although sa iba self-explanatory. But syempre may mga iba man nakahaputan kita sa sadirit na nakipuhan po, dapat may mahaputan kita. Tangani na mas malinawan po kamo. Mas magayon po na ngunyan pa sana po magpasiring na po kamo sa mga COMELEC offices. Tangani po na personal nindong maaraman, maihapot po mga tugang ang gusto po tabi nindong maaraman. Sige mga tugang, alas 8:27 ning pagkaaga. Sabi ko na gani, ngunyan na nag-aadang-adang mga tugang ang pirilian. Talagang nahiling ta na po ang mga puro partido mga tugang. Although mga tugang, ini po na mangyayaring pirilian sa barangay level. Barangay level sa na ini, pero nahiling ta mga tugang na may mga kanya-kanya sindang may mga kanya-kanya sa indang nagkakapong. Kadakol ko yun mga tugang ilingan din daw, nanuntaran din daw, na igwa po ngunya ning mga nahiling ta na so mayor ngaya, may kapot man sindang mga tao. So mga nagkakapiraman ng mga politiko, igwa man sindang mga tawong kapong. Kaya magiging, kumbaga,
ining mangyayaring pinilian mo niyan mga tugang, mahihiling ta na medyo talagang medyo magabat ang magiging laban kayo ng mga tugang. Kaya good luck na lang po tabi sa madaralagan. But syempre pa, duman po sa mga madaralagan, make sure po tabi na nasasabutan po tabi ninyo. Dahil sila po kamo magdalagan, tamili po tabi na pinag-udyukan ka mo. Maray pa ngayon ay dumalagan ka. Ta ako na ngayon ang bahala sa imo. Bako po dapat siring kayan. Iba man giraray mga tugang sun, pigigibo mo ang sarong bagay na udok sa buot mo. Maray man giraray mga tugang na ang pigigibo mo ang sarong bagay na nasasabutan mo. Dahil ka mag-asa mga tugang duman sa mga magdalagan kay ngayon, ita ako na ang bahala sa imo. Meaning, bako yan udok sa buot mo. Wala kang knowledge. Kaya, kung alam mo, mas magayon mga tugang na bago ka maglaog, bago ka mag-iyo, bago ka mag-yes, duman sa tawong nagtaram sa imo na magdalagan ka, ako na ang bahala sa imo, dapat igwa ka man. Ning sa diring kaisipan. Pag-isipan mo kung ano ba ang sa imong magi-contribute? Ano ba ang sa imong maitatabang? Ano makikinabang ba sa imo ang barangay? Ano maika-contribute ka lamang sa tanganing mapakarhay ang sa indong barangay? Ano manginginabang ka sa barangay? Ay sala. Ano daw mapapakinabangan ka sa imong mga kabarangay? Dapat siring po kaya. Nasabi ka na gani, mas magayon ito mga tugang na yaon so sa imong kagustuhan. Kaya ka po tabi nagdalagan. Kagustuhan mga tugang na makatabang. Kagustuhan asin nasasabutan mo kung ano ang dapat mong magiging funksyon sa iyong barangay. Mas magayon magiraray iyan, kumbaga, dahil ka napipilitan. Kumbaga, bako ka sa nalilag, yan ang galing ka binala. Dipisil baga pag binala ka sa nata, pag abot kan oras, in kaso nakaluwas ka, dahil mo ara. Beside, ikaw man po tabi giraray, an makahira ka iyan. Tapag abot dyan, nga ka. Tapos ko man sa diring kaisipan, so sa imong daradara kang ika nagdalagan dyan, nag-asa ka sana, duman po sa mga nag-udyok sa imo. Paano kung sa nag-udyok sa imo, naging busy man? Na pinabayaan ka. Ikaw man giraray ang masusubgan, kaya mas marahin mga tugang. Kada kung kita kadadahiling mga tugang, na bako man so sa iyang kagustuhan, kundi kagustuhan ngayon. Kagustuhan ngayon kan sa iyang ngayang agong. Dalaga na ngayon, tayo na ngayon yan. Kami na ngayon ang bahala sa imo. Ngunyan ka nakatukaw, dahil man po nagiginibo, halos dahil nagiiro po ang barangay. It's because wala so willingness. Wala mga tugang so pinag-aapod tang wala mga tugang so pinag-aapod tang fashion. Dapat may passion wala so passion mga tugang para po magkapot ning barangay. Wala ning passion nga mga tugang, kumbaga wala ning leadership. It's because mga tugang binalaman sa na siya. Pinatukaw man sa na siya diyan. Minagpinansa na sa iya, nagdalagan man. Dahil naman araman sa iyang gigibuhon. Kaya iyan po tabi sa mga butante. Iyan po tabi maging wise kita. Iningon ta mga tugang sumay mga kapasidad. Iningon ta mga tugang sumay mga nahiling ta po mga tugang na talaga po tabi na karapat dapat na ibugtak ta dyan. Let's learn. Duman po mga tugang sa mga na-experiensyahan ta mga tugang. Makaukod po kita mga tugang duman sa mga umayaging panahon. Nasinda po ang kasabay-sabay ta.
Sundo sa ngunyan kasabay tapusin ta. Pero hindi nga po tabi nindo. Dapat ang piliun ta po mga tugang so apod kay so kaya po kita na ibahan sa oras po mga tugang na kita po tabi may mga pangangaipo. Bako personal na pangangaipo mga tugang. Kundi mga tugang, pangangaipo po mga tugang kansa tuyang barangay. Yan po ang pinakasimple mga tugang na pag-urup-urupan po tabi nindo. Na dapat po tabi na ibuburog takta po tabi ngunyan na pinilihan. Ipadagos na yan mga tugang, alas 8:34 ng pagkaaga. Mga commercial muna kita, station break, and then mabiltada kita mga tugang sa pagpapadagos sa tuyang pag-istorya, as hindi ba pa, hindi po sa tuyang programa ngayon na pagkaaga, dyan sa na po tabi ka mo, digdi sa naman ako. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Oras sa Bicol na TV, asin Senterong Pilipinas, 8:37 in the morning. Tony Kiliste sa On the Spot. Alright mga tugaw, diretso balik po kita sa tuyang programa ngayon na pagkaaga. Oy, good morning. Sa gabos po na nakantabay pa. Yaon pa po tabi nakasabay hindi sa tuyang programa. Oy, good morning muna sa tuyang mga parantabay, sa tuyang personal FB account. Kung nakatutok ka subago. Oy, good morning kay Miss Pongan Bertis Laika Vanessa. Diyan po iyan sa ayaw kami yan sa Barangay Santa Misericordia. Tabi amiga, Pongan Bertis Laika Vanessa. Thank you so much sa pagantabay. Kaso hapon pa pala ini, nakatutok man sa satuya, kung data na babasa, o yung iba na mga parantabay ko tabi, duman ka mo mag-comment sa page ni Bicolnet, duman po tabi sa masabi ka mo kayan, supladuhon kita, dahil pigbabasa ngayon sa greetings. Iyan po tabi na ayaon dyan sa FB account kong programa. Ito po tabi, pigkakat ko iyan after
basta starting 8 a.m., duman na po kamo mag-view sa page ni Bicolnet. Taduman na po iyan pigpapadagos nasa tuyang pag-oristorya. Ma'am Elena Valenzuela, thank you so much all the way from Agna, Humapon, Legazpi City. And also good morning man kay Insan, nakatutok pa, ngunyan na pagkaaga. Thank you so much po sa Sendo Gabos. Sa Gabos po na yaraon, sa Gabos po na nakaantabay, nakatutok padagos, nayaon po sa tuyang programa ngunyan na pagkaaga. Maraming thank you. And syempre, good morning man po kay Sir Gerald L5, kan JL5 Aluminum Steel Fabrication, dyan po sa barangay San Roque, Santo Domingo, Albay. Good morning tabi, Brother Sir Idol Gerald L5, kang JL5 Aluminum Steel Fabrication. Yaon ka mo dyan sa Banwaan kan Santo Domingo, day mading iba, pag-abot mga tugang sa steel fabrication, pag-abot mga tugang sa home improvement, naghahanap ka mo sa mga pandiurag, mga dekalidad na mga produkto, may kinaaraman mga tugang sa mga, dyan po ka mo magpasiring kay Sir Gerald L5, kan JL5 Aluminum Steel Fabrication. Good morning man kay Sir Gilbert Otibar, and host po kang programang Kasurok ng Bayan. Abangan po tabi ninyo sa iyang programa. Alas 2 sundo alas 3 ng pagkahapon, 2 down 3 in the afternoon. Hindi po iyan sa Bicolnet TV. Kasurok ng Bayan, kasabay po tabi ninyo si Sir Gilbert Otibar sa iya po tabing programa. Thank you so much, Sir Gilbert Otibar, dyan po sa Barangay Sagpon, Daraga Albay. Sa Otibar family, thank you so much sa Gabos po na nakaantabay sa tuya na pagka-morning. Siyempre pa, good morning man sa kay Sir Angelo Freyo ng Kapipeya Coffee Shop. Diyan po yan sa sentro po. Diyan po yan sa may parte po kan FM Pillar Street, Tahaw Road, Legazpi City. Sampang siya na po yan, kan Bake and Resto Depot. So dati po bagatabing LGC Express Mart. Diyan po nindo makukuha. Ayan po tabi na Kapipeya Coffee Shop. Good morning, Sir Angelo Freyo, kan Kapipeya, Legazpi. Sige. And sisay pa sa mga nakatutok sa Satuya, Ma'am Daisy Nabia, thank you so much sa pagtutok. And also kay Ma'am Lynn Brusula, pero may nakaantabay po tabi sa Satuyang programa, dyan po sa may First District of Albay. Sige. Wala na. Diretso na kita mga tugang, hindi po sa Satuyang pag-restorya mo niya na pagkaaga. Ngunyan, samita na nga mga tugang, in connection po tabi kan Karagumoy Festival, may mga dikit na po kita. Siguro po na pangagiging pangapudan po tabi sa LGU, Bakakay. And also with the, barangay captains of Bakakay. Lalo na po ining yaon po dyan sa sentro, near Children's Paradise. During night time po tabi, labi kadiklong po tabi dyan. Matiklong po tabi, batik ngunyan po tabi, nagdadangadang po ang kapiestahan. Ano daw po tabi ang pedisir nagibuhon po tabi nindo kayan? Nagiging maliwanag sana po tabi yan kung yaon pa sa mga paratyenda. Pero pag apod ka na pag urulian na, naghanalian sa mga paratyenda, madiklumon pala ng areang iyan. Duman po sa mga tusok-tusukan area. Ngunyan,
Bako po para i-brag ka mo o para badikuson ka mo, kundi ini po simpleng pangapudan ta sana po tabi sa Indo. Simpleng pangapudan po tabi na ipapakihuron po tabi sa Indo. Minsan baga may mga bagay, mga tugang na pwede man naagihon po tabi sa marhay na pakiulay. Dahil taman ginakaipuhan na lamudahon tulos. Kumbaga, may mga bagay-bagay, mga tugang na pwedeng ipaagi sa simpleng pakihuron, mga tugang. Araw po kayo ni, na igwa po tabi ng Karagumoy Festival. Ano daw po tabi, kung sa mga areas dyan, na nahihiling ta po na Mariklong, pailawan po tabi nindo. Riparo po tabi. Although I know araw po tabi nindo na ang areang iyan Mariklong. Bilang kamo po ang nakakasakop kay iyan. Bilang kamo po tabi, siguro so barangay captain mo na ang apodanta. Pakihurunan ta. Kundi po tabi nindo kanya, maghagad po kamo ning ako din. Maghagad po kamo ning tabang sa LGU. Napailawan po ang areang iyan. Delikado po tabi. Delikado po mga tugang. Labi po kaniklong palan talaga dyan. Takasubago early in the morning, may nagpaabot sa tuya ng message na pakisabay ngayon sa programa mong ngunyo na pagkaaga. Na ipangapudan ta ngaya sa Barangay Council. Ano ba yung barangay iyan? Barangay, basta ining sa may Children Paradise. Iyan po tabi sa area na nahiling ta po tabi. Nahiling ta man ang ganda madiklong po dyan. Ngayon po tabi, ano daw tabi kung ano ang pwedeng gibuhon po tabi nindo dyan? Ano daw po tabi ang pwedeng gibuhon nindo dyan? Siguro dahil na po kita maghalat na magkaigwa pa po tabi ni mga untoward incident bago po tabi kita mag-action dyan. Pero napapanahon po na aksyonan po tabi nindo ini. It's because Karagumoy Festival is fast approaching, mga tugang. Meaning, madagsa po ang tao. May mga maberisita po tabi dyan sa area. May maberisita po tabi sa Sendong Banwaan. So, kinakaipuhan po tabi nindo dyan. Okay? Magkakanigo po tabing ang aksyon. Aksyonan po tabi tulos nindo yan. Ini simpleng pakiuron po tabi, pinagluway-luwayan ta. Na pakiulayan po tabi, pakiuronan po tabi kamo. Na dapat po tabi, maliwanag po ang areang iyan. For the safety, isipon ta for the safety po, mga tugang kan mga mapasyaran po dyan, ngunyan po tabi na igwa po ning festival. Ngunyan po tabi nakapiestahan. Tama na utong man po tabi pagdangugon, na so mga nagbisita ngayon dyan, pag uli, nabiktima ngayon ng pandurukot, snatching, and the other related incident. Kaya po, magayon po mga tugang na maging aksyonan po kayo eh. Although kaya ining mga solar light, kasi solar light so pinakamayor na ilaw duman na pinagbugtak, gani busted na adi. Pag sinabi ng busted mga tugang, bako so busted na nag-ilusyon ha. Busted mga tugang, ito bagang pigapod tang pundido na. Baka ano to ang pwedeng gibuhon po tabi nindong lakdan kayan. Lagdan man lamang kiparamientras na ilaw. O baka paramientras. Pero mas magayon na may paruhon po tabi nindo. Na saruyan sa pigtatawong lugar po tabi dyan sa sendong na sasakupan. Iyan po na may dyan sa may tusok-tusukan, dyan po tabi sa may peryahan. Sa palibot,
Naku, madiklumon pa lang dyan. Madiklumon pa. Siguro na yung po tabi nindo pigtutuyo yan, na padiklumon dyan. Siguro day man po nindo pigtutuyo na padiklumon dyan. Pero dapat bilang dyan ta mahiling dyan ta mahiling mga tugang kung gura no po tabi katibay magreparoan sa tong barangay opisyal. Nahihiling ng maliklong mga tugang, ano ang dapat gibuhon? Kundi akong abog kutak mo din mag-ano kaya. Kundi sabi ito na nga, simpleng pangapudan mo na, ipagit sa simpleng pangapudan. Ay agit ang mga tugang sa simpleng pangapudan. Taang pinag-aano tapo tabi digdi. For the safety mga tugang, sabi ito na kang mga maparasyal dyan. And also, ini po tabi ng mga panatsenda. So mga panatsenda po dyan, mga banatilyo, irak man kayan kung mga magkabiritima iyan ka mga masasamang loob. Pero mga tugang, sigon mga tugang sa satuyang pakikipag-ulay mga tugang ka nakaging aldaw, kay Police Major Carl Roding, nag-request siya, nag-give siya ng letter na naghahagad po mga tugang ng dugang na puwersa. Although, duman nga ni sabi, inot na initialmente niya itong pakikipag-ulay, pinaglalauman ko ta 20 personnel, dugang na puwersa po mga tugang, and pinaglalauman niya ko ta na ipapadala po dyan sa Banwaan ng Bakakay sa pagsilibrar mga tugang kining kapiestahan. Pero ang nag-grant siguro, nagkawalo sana, uminabot sana mga tugang ang nag-grant sa 8 personnel, mga tugang, dugang na personnel, ang ipapadala po tabi sa iya. Diyan po sa Banwaan ng Bakakay, sumatutok po tabi dyan sa sentro, sumatutok po tabi iyan dyan sa, duman sa eryang iyan, sumatutok sana po mga tugang, duman sa nasinda magiging post ninda, diyan po tabi sa Children's Paradise, diyan sa may party Kamperyaan, diyan po tabi sa mga kasentruhan. Itong 8 personnel na ito, iyo po ang magiging designation. Iyan ang naging pahayag mga tugang kan hinaputa regarding po tabi duman sa indaman po tabi na action plan. Sa inda po tabi na mga paghahanda mga tugang in connection kaning kapiestahan. And hagad mga tugang kan COP kan Bakakay, ang kooperasyon mga tugang kang mga Bakakayanos. Kung may mga reklamo sinda, pwede sir na irani po tabi directly sa inda. Iyo man an pangapudan po tabi kan Chief of Police kan Bakakay, na kung may mga reklamo, may nariparo sindang kakaiba, iparani po da sa opisina ninda. Iwasan damo na an magpara tao ng espekulasyon. Magayon mananggan pala. Ining mga siring kining mga agyat, mga tugang, magayon ini. Na if ever na igwa po kamong namamasdan, mga reklamo, mga tugang, magpasiring da sa na po tabi ka mo sa indang opisina. Iranin daw. Kang inaputan nga ni mga tugang, regarding po tabi dyan sa apod kini, regarding sa peryaan na yan, for monitoring da sa na po tabi sinda. Kasi kang pag-abot na tabi ninda, pag-abot niya dyan sa Bakakay, kabaguhan baga siya, yaon na po tabi yan. Kaya inaputak, if ever, kung igwa man yung mga illegal na pakawat dyan, sugal, ano ang sendang gigibuhon? Ano po, kung igwa man, ano po tabi ang sendang gigibuhon? Kaya sa mga nagharapot, siging punos na
igwad yan kay mga nahihiling na mga illegal na apod gani, illegal mga tugang na mga games, nako, pasyar po kamo sa opisina po ni COP. Tangani po tabi, masimbagan po tabi iyan. Iyan so sa iya po tabi na naging pahayag kayan regarding po tabi sa bagay na iyan. Kung iba po kamo, aning obserbasyon, iba ka po ng mga kahapotan, mas marhay po tabi na irani po tabi nindo sa inda. Irani po tabi nindo sa inda, iyan po tabi na sa indong mga obserbasyon. Tayo mananggan, tama man, na mas magayon directly mga tugang, tangani to clear, maliunawan man kamo, and maaraman man po tabi nindo ang mga kasimbagan. Kaminsan, igwa kitang nahiling na babasa mga tugang na mga post sa FB. Iwan, speaking sabi ta, nasundo sa puso naman iyan. Hanggang sa puso na po tabi iyan. Mas magayon na irani po tabi nito duman sa mga ahensya po tabi na magkakasimbag po tabi sa indo. Magtataong linaw po tabi sa indong mga kahaputan. May mga bagay mga tugang na sigitang po sa Facebook, pero dahil man po tabi nasisimbagan. It's because dahil man po tabi pinagtawanan lamang ni Jansen na mairani po tabi yan sa inda. Kaya every time mga tugang na kita personalmente, every time po tabi kita na may kitang oras, yaon kita sa luwas, pigigibuta po ang sa tuyang makakaya, tangani po na ito po tabi ng mga nagkakapirang mga ahensya Maranita. Tangani na malinawan kita maipaabot personalmente mga tugang itong sa tuyang mga obserbasyon. Dati siring man ako kayan. Siring man ako kayan, sige kong propose. Pero yan, kung ganito yung man nasisiba, hindi nga nindo i-assess nindo. I-assess nindo mga tugang sa indo po tabi na mga nagpo-post ka mo sa Facebook. Until day man po tabi na papaabot naman sa dahil man nakakaabot naman sa dapat na paabutan kayan, mapagan. Kaya mas magayon na, sabi ko, mas magayon gayon na mas personal na po tabi na maipaabot iyan ng mga obserbasyon, mga kahaputan. Tangani po tabi matawanan ng kasimbagan. Duman po tabi sa mga tawong dapat po tabi magsimbag kayan. Good morning, Mr. K. Now lang ako nakasinip na nagsigid-sigid mo na sa luwas kang harong. Tabaan may para baga. Tama iyan, Ma'am Disay. Tama iyan na ang pagkaaga, magsigid-sigid mo na. Ano po kini? Para may magbisita baga mananggan. Preparado. Dapat kaming preparado tabi, Ma'am Disay. God bless tabi, ingat po. Thank you so much, Ma'am Betkana. Salamat sa antabay. Ngunyan po tabi na pagka-aga. Hay na ito. Sige. Igwa na sana po kita 3 minutos. Pag may 2 minutes bago po tabi lumagapak ang alas 9 ng pagkaaga. Makaskaso ng oras. Makaskaso ng oras mga tugang, digdi po tabi sa tuyang programa. So iyan po tabi ang kahagadan. Yan man sa na kung igwada po tabi kamo ning mga queries, kahaputan, mas marhayda tabi na iranin nindo sa inda. Mas magayon na ipaabot sa inda direkta. Tangani na direkta man po tabi na masimbagan po tabi ang sa indong mga kahaputan. Ayan and pero kita mga tugang, yaon man ang sa tuya na pagsaludo po sa mga nakakahampang niya to na mga COP, na mga pamayo po mga tugang, na
apod gani, negative or positive mga tugang, yaon po tabi sa indang pagsinbag. Unlike ang mga may mga nailing man kita na pag mga negative mga tugang, dahil nagsisimbag. Pero may mga bistado man kita na mas kinegatibo mga tugang ang kaputan, yaon po ang sa inyong pagsimbag. Yaon po ang sa inyong paghagiat na, sige, regarding kang reklamong iyan, ipaabot sa muya ngaya mismo. Ituro sa muya mismo, ta kami po ngayon tulos ngayon na ma-aksyon diyan sa bagay na iyan. Sige, iyan po tabi ang naging pahayag man kan bagon si Upo kan Santo Domingo na kan bakakay na kung iba po tabi ning nahiling po mga obserbasyon na kaipuhan po ning kasimbagan ninda, directly po magpasiring po sa iyang opisina. Siya po mismo ang mapaliwanag, siya po mismo ang masimbag po kayan. Bako po ang Facebook. Sige, yan na malinaw. On minuto mga tugang, bago po lumagapak, alas 9 ning pagkaaga, oy kita po luway-luway na mapaaram, digdi po sa loob sa tuyang programa ngunyan ng pagkaaga. Sa pagtitingin ng laing sana ay pinakas. Hoy! Maski magmanahalo na nga miin, ngirit man ginala kita, sige lang, fight habang buhay, mag-ilo lang kita. Warang maginibo, tatas ang nga miin. Yo, tama yan, Ma'am Daisy. Fight sa na kita, ano man ang sa tuya na kinahampang, mapanegatibo, ano man ang mga kadiripisilan, sabi dito na nga ni, ano man ang kadiripisilan, sa tuya na experience sa Roldao. Permission na kitang fight. At wala man kitang magiinibo, kundi ang magpatuloy, Sa ating awit ang magpadagos po sa satuya po tabing laban sa buhay. awitin mo at isa Kaya sumabay sa na po mga tuga, sumabay sa na po sa pagtalibong kang kinaba. Tapag nag-reverse ka dyan, anluwas ka, tiwigaya. Ay, sa liwat sa pangalan po, Kabilog na Pearl sa kan Bicol Net TV. Siyempre po, sa pangalan po, sa muyang station manager, Maestro SM Nela Duan. Siyempre sa pangalan po tabi, kan sa tuyang mga katuwang. Siyempre sa pangalan po tabi, Nindo Gabos. Pag naghiro kita, igwa kita. Dai mag-iro, igwa mag-girata. Yan, parehas yan. Pero mas magay pag nag-iro, tabi, Ma'am Daisy. At mas magayon, asin igwa kitag mamamating kaginhawa. Siyempre sa pangalan po tabi Nindo Gabos, sa Gabos po na nagsabay, sa Gabos po na nagabang, sa Gabos po na Padagos po na nagpapaabot ng pagtitiwala, suporta, digdi po sa samuyang programa, digdi po sa sakuyang programa, and also digdi po sa samuyang istasyon. Maraming thank you. Siyempre mga tugang, ako man po tabi sa inyong kasabay, ako man po tabi sa inyong amigo. Difficile pag dahil na nag-iro, Mr. Iyo talaga difficile iyan, Ma'am Daisy. Kapag sabi ko na nga kapag inaregyan tapos dahil pa nagtindog. Kaya bangon. Oy, ako man po tabi ang sindong nakasabay, ang sindong po tabi ng amigo. Ang kasunod po tabi ka may mga toltol na gibo. Lagad, kontraryo, kang may mga dispalinghadong trabaho. Tony Caliste mga tugang sa programang On The Spot. God bless, bye! Keep safe, Bicolandia. Iringat po kita. Enjoy the rest of your Thursday. Bye-bye. This program is brought to you by
The city government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.